Ok, kaj mi devas paroli pri Klaus Schimmer. Klaus Schimmer, ĉu tio ancora... Yes, Maria Schimmer kaj Klaus Schimmer... Oh yes, mi ancora antaŭ vidis lin. Do, Klaus estas la... la exa posedanto de la... apartamentaro. Kaj li loĝas tie kun Maria. Mi ne fidas lin. Et se li estas chirurgo. Ok, do mi devas paroli al mia familio, do mi faros tion, mi supos... Ne, unu mi volas... zorgi pri mia laboro, ĉar tio estas pli grava afero. Ĉu estas io en la domo? Ŝajne ne, eble mi povas instali... kameraon. Ĉar mi havas kelkajn... Oh, Klaus, ne ne, mi ne faras ionajn. Do eble ĉi tie, ne? Oh yes, jen la alia apartamento. Oh, ĉu Klaus venas ĉi tien? Li ĵus iris al la ŝtuparo. Ŝajne ne, okej. Ĉu vi en estas? Yes, okej, do mi... Do Klaus ŝajne ne eniris sian... Okej, estas tio. Mi atentu pri la telefono. Oh, estas novaĵo. Pli da intereso en filosofia e libroi, inclusive la verkoin de Paul Williams, kiu mortis antaŭ jarcento, kaj tio ne malbonas, ĉar tio estas kontraŭ la leĝo. Do mi devas, ja tio estas danĝera. La ideo pri socio sen registaro en kiu ekzistas la libereco de persona elekto, tio estas danĝera ideo kaj devas esti detruita en ĉiuj formoj. Okej, do filozofio estas sensencaĵo. Bone. Okej, do tio estas ĉio. Okej. Nu, saluton. Yes. Mi volas introduki min al vi. Mi estas Karl, la dommastro, la bienmastro. Vi estas kuracisto. Mi devas koni lin, ĉar la tuta urbo konas lin. Ne, mi ne konas vin. Ĉu vere? Ĉu vi ĵus alvenis? Oh, li estas malfeliĉa. Malfeliĉa. Kial vi estas fama? Nu, mi ne ŝatas komplimenti min. Mi nur faris kion mi devis. Diru al mi, ke se vi bezonas ion. Sed kiajn problemojn mi povus havi? Neniaj. Vi estas tre okupata. Nu, tio pravas, ĉar mi nur havas 41 horojn por tio. Do, ĝis. Maria eniras. Ĉu mi povas... Ne... Okej. Okay. Oh, kio estas tio? Tio estas... Mi ne fidas tion. Okej. Okay. Io estis en ĉi tiu domo, ĉu ne? Aŭ ĉu ne plu? Ŝajne ne plu. Okej. Okay. Nu mi povas eble instali... Ave. Ĉiam estas homoj en la domoj. Tio estas problemo. Sed! Oh ne, ancora la camera estas tie. Ah, estas nova regulo. Estas tion da aferoi por fari. Oni ne plu rajtas uzi fremdan valizon. Valizon? Ne. Valuton? Forgesas pri tiu vorto. Monon de fremdaj landoj. Okej, do al kiu mi devas paroli? Nun estas la nokto, mi supozas, do mi ne povas paroli al mia familio. Mi povas ripari ĉi tiujn apartamentojn, fakte. Se mi ne scias, ĉu estas bona ideo. Mi simple atendu, mi supozas. Jam estas sufiĉe por fari. Kiu estas tiu? Ĉu estas mia... Ĉu estas... Oh, Rosa, ĉu mi devas paroli al vi? Bonan posttagmezon. Oh, estas posttagmezo? Ne, tio ne povas esti ĝuste. Ah, ja povas esti ĝuste, sed estas tiel malluma. Nu, saluton!
Mr. Scarl. Jen Rosa Ranek. Plezure renkonti vin. Vi certe renkontis mian maldecan edzon. Kai ni havas, ni anka havas filon. Ni havas anka filon. Li estas complete tutte kiel vi, sed li loĝas en la ĉefurbo. Do mi devas demandi pri Klaus Schimmer. Mi volas demandi al vi pri Klaus Schimmer, ĉu li ĝenas vin? Ne, li estas persono de valoro. Li helpis min akiri bonan botelon de Xeres. Kio estas Xeres? Li estas sperto pri vino, malsimile al mia avo. Oh, kaj tio estas en ruĝa literoj, do tio devas esti kontraleĝa. Mi ne rememoras tion, sed ja devas esti. Do, nun mi povas inspekti Jan Klaus. Interesas pri vino. Oh, eble ne estas kontraleĝo, ĉar ne estas pruvo. Eble tio estas pro tio, ke mi simple aŭdis pri ĝi, sed mi ne havas pruvon. Oh, Patrick volas ion. Oh, eble tio estas pro tio, ke mi devas paroli al li. Mi faru tion denove. Jes, patro. Ĉu vi bezonas ion? Mi havas problemon, patro. Kion vi volas? Okay. La lecionoj pri ekonomio komencis kaj ni havas nun liston de libro por legi. La librojn kiun mi bezonas por la lerneo. Kaj mi iris al la librovendejo kaj ili ne havas tiujn librojn. Mi aŭdis, ke oni povas akiri antaŭe uzitajn librojn de la merkato, de la jes merkato, sed ili estas tro ege multe kosta. Ĉu vi povas peti viajn amikojn pri tio? Eble vi konas iun, kiu havas tiujn librojn. Vi parolas al sagaj homoj. Ok, mi pensas pri tio. Bone. Ok, tio signifas por paroli pri mia filo. Kaj jen mia edzino. Ĉu vi havas problemojn en la domo? Mi bezonas vian helpon, kara. Mi ne povas trovi sufiĉe granda... Oh! Mi forgesas tiun vorton. Kaserolo, eble? Ĉu estas tio? Nu, sufiĉe granda pato por saŭcoj. Mi tiam forgesas tiom da vortoj. Okay, mi trasaĉis tion en la domo, sed mi ne scias... mi ne povas imagi, kie ĝi estas. Eble iu ŝtelis ĝin. Ĉu ni voku la policon? Voki la policon pro malnova kaserolo? Mi pensas, ke estas kaserolo. Eĉ ne pensu pri tio. Vi devas esti, ke vi lasis ĝin ie en nia malnova domo. Antaŭa domo. No, se vi pensas. Ĉu vi povas demandi... peti la... Nu, demandi al la... enloĝantoj pri la patoj. Mi esperas, ke ili ne rifuzas la novan edzon. Mi faros nu ian manĝaĵon por Marta kaj portos ĝin. Okay, do ŝajne mi devas prunti paton de la najbaroj. Okay, do... Oh, okay, do tio estas kion ili volas por la tasko. Kaj Patrick volis alian aferon, ĉu ne? Ĉu mi havas tion kiel task... kiel... randaĵo? Kiu estis la homo kiu estis malafabla al li? Ĉu estas Mark Ranek? Mi ne memoras. Ne, nenio.
qui estas Ian, ne, ĉu tio estas mia filino? Mi ne certas, mi pensas ke ne. Oh jes, ne, estas Rosanna pri kiu mi jam parolis. La edzino de Shimmer kaj Mark Ranek, ok. Li faras ion kiu estas ne kontraleĝa. Ah, mi, oh, estas mia edzo, mia estro, li komplimentas min, kaj mi povas, oh, eble ne estas edzo, estro. Oh, ma compliments verŝajne ne estas komplimento, sed nu ne gravas, ok. Li vendas aferojn al mi. Ok. Ve. Tiom da afer. Oh, esas libroj. Ah, kaj tiom bezonas Patrick. Esas multekosta, sed esas mia filo, do ne gravas. Mi aĉetos ilin por mia filo. Bone. Kie vi estas, Patrick? Jen. Ah, li pensis pri mi. Pri la libroj. Jen. Wow, mi ecos labori. Mi ec ne sonjis pri tia ricetso. Eble mi tamen ne iros alla nu. Al malbona loco. Huh? Oh, la nesto de rotoi devas esti la biblioteco, mi ne comprenas, sed ne gravas. Ok, tio bonas. Anna volas prunte preni paton de la najbaro, do mi frapas la pordon por peti ĝin. Ho, jen Rosa. Ĉu vi havas grandan kaserolon? Mia edzino lasis ŝian ĉe nia malnova domo kaj nia filino petas nutian manĝaĵon. Ne, mi kaj mia edzo loĝis sole dum multaj jaroj. Ni ne bezonas grandan aferon. Mi prenis tion al la la libro de aferoj, la vendejo de aferoj, kiun iu jam uzis. Mi ne scias kiel nomi tion antaŭ multe da tempo. Okay, tio ne helpas min. Aloysius, saluton. Ĉu vi? Ah, ne. Nu, mi ne devas paroli al li pri Klaŝima, ĉu tamen? Eble mi tamen povas. Kiel vi fartas? Kiel estas via familio? Kiel fartas via familio? Ah, mi eĉ ne havas ŝancon por demandi al li pri Shimmer, ĉar li parolas denove. Tiom da gioio. Tio estas malofta afero nun tempe. Ah, mi volas paroli pri Aloysius, li parolas al si. Vi ne povas ciam zorgi pri la tuta mondo. La ŝtato zorgas pri ni. Pri via najbaro. Sed ne, mi ciam zorgas pri nia najbaroj. Mi signifas, mi intensas diri pri ĉiuj homoj. Ho, pardonon, mi tro parolis. Pri kio vi volas demandi? Pri Klaus Schimmer de apartamento 1. Ha, mi ĵus eniris ĉi tiun apartamenton, kara. Mi eĉ ankoraŭ ne renkontis ĉiujn miajn najbarojn. Certe ili ĉiuj estas bonaj homoj. Kaj via Strauss-Hiller, ankaŭ li estas bona homo, Klaus Schimmer. Kompreneble. Mi simple volus, ke Mr. Schlimmer, Signoro Schlimmer, fumus malpli. Fumi mortigas. Ok, do mi, eĉ se li ne renkontis multe da homoj, li ja scias, ke ŝajne li fumas pipon. Ok, do mi devas paroli al Mark. Ĉu Mark estas en la domo? Ne, oh, jen li estas. Kaj la edzino de Shimmer. Ĉu tio estas Shimmer?
Quien vi volas? Mi volas renkonti vin. Mi estas Carl. Li parolas al prisi en prisi usanta sian nomon. Li diras Mark Ranek estas respectata archivisto, mi pensas che simple estas. Mi devas logi en ĉi tiu abomena apartamento. Mi esperas che vi plibonigas tion ĉi tie. Mi faros kion mi povas. Provu pli. Vi bezonas ĉi tion pli ol mi. Ok, li ne estas tre afabla homo. Mi volas demandi peti pri Klaus Schimmer. Kion vi volas scii? Mi diros ion neklaran. Mi scias nenion kion vi ne scias. Kaj plie scivolemezzo estas terura ne sculpo. Mi forgesas la vorton. Sen io esas io che non ne raitas fari esti en tiu caso. Ok, kaj li parolas pri antaŭa exa kolego kiu ĉiam demandis pri alia pri la aferoj de alia homoj kaj pri dokumentoj. Do kio okazis al li? Li iris al la karcero. Kaj vi lernis pli ol vi devis. Ĝis al vi, homo maljunulo. Ve, okej, nu almenaŭ mi faris tion, kion mi devis fari. Mi parolis. Kaj mia filino ankaŭ al ŝi mi ankoraŭ devas paroli. Ĉu vi ludos kun mi? Ne nun, Marta. Perdita ludilo? Kio okazis, cara? Io malbona okazis, paĉjo. Mi perdis Nairan. Mi ne povas trovi ĝin ien ajn. Kiu estas Naira? Estas mia pupo. Estas mia plej ŝatata pupo, paĉjo. Ĉu vi helpos min trovi ĝin? Oh, vi timigis min, Marta. Kie vi last foje ludis kun ĝi? Hejme Naira estas tro malgranda por ekstere paŝi, por piediri ekstere. Trovu ŝin bonvole. Okej.